นี่คือทองค่ะ How old are they? Young to ask. Okay, we won't ask. แวบๆคือคนที่อยู่ข้างล่างนะคะ That's so deep. Don't touch it. No. Very dangerous. การได้มีได้เป็นมันสำคัญขณะที่เราจะยอมแลกทุกอย่างได้เลยหรือเปล่า If you find some more mask in Thailand, just send it here. นี่นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่เหมืองทองคำค่ะซึ่งเหมืองทองที่เราจะไปมันเป็นเหมืองทองที่ชาวบ้านก็จะไปเจอแล้วก็ขุดกันเองนี่เรามีแขกพิเศษนะคะที่จะมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้กับเรานะคะฮัลโหลจริงๆเรื่องเหมืองทองมันสามารถอธิบายอะไรได้หลายๆอย่างทั้งเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะรัฐบาลไม่ได้เข้ามาควบคุมดูแลอะไรเขาไปคุมเฉพาะเหมืองใหญ่ๆที่แบบเงินมันอยู่จริงๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอยู่ห่างจากโบโบประมาณ1 ชั่วโมงก็จะเห็นว่ามันจะมีบ้านมากมายตรงนี้นะคะเวลาเขาไปเจอท้องที่ไหนปุ๊บเขาก็จะแห่กันไปพวกอาชญากรรมโสเภณีก็จะมาด้วยนะคะคือที่อ่านมาเนี่ยเขาจะบอกเรื่องสภาพชีวิตแย่มากเป็นโรคปอดอะไรแล้วก็มีการใช้แรงงานเด็กก็เลยต้องไปดูให้เห็นกับตาค่ะไกด์อีกคนหนึ่งเขาอยู่ในพื้นที่นะคะว่าจริงๆการเข้ามาที่นี่ก็ไม่ได้ปลอดภัยมากแต่ถ้าเรามากับถูกคนถูกที่ถูกเวลาก็จะไม่เป็นไรไม่ใช่อยู่ดีจะบอกว่าไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้People to ask permission to be here. Okay, sure. So we won't get into trouble. Okay. โดมินิกังเขาจะเป็นคนพาไปแล้วบอกว่าดูตรงไหนได้บ้างเมื่อก่อนหน้านี้นี่โดนยึดกล้องแล้วก็ส่งกลับโบโบแต่เราจะไม่เพราะว่าเราให้เขามาด้วยถึงจุดแรกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีแบบมอสด้วยนะแล้วก็จะมีแบบที่ดูทีวีอะไรเงี้ยนั้นจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มีขายของอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นคอมมูนิตี้เลยนะตรงนี้นะ Hi What is this Ladder down. So there are people down. They are chopping The soil the soil, put in the bags, and then take it up. Really มีคนอยู่ข้างล่าง Two person. 2 person On opposite of us, you see boys who are teenagers. How old are they They look real young To ask Okay we won't ask Is there air under it though Down, it's big. You can go from this side to the other side if you want to. Sometimes one is arriving in the other hole and the other one paid for this place, so they're having a fight. A fight underneath And then they come to see him and he has to resolve the problem. It's like don't walk to my holes No. Wow he came up Oh my god Oh hey How deep is this hole 50 เมตรค่ะทุกคนบ้าไปแล้ว What is like the deepest hole that they dig I have some holes of 100 meters deep. Wow Be safe เห็นไฟไหมทุกคนแวบๆคือคนที่อยู่ข้างล่างนะคะ Wow that's so deep So how long a person would go down So it depends. If it's deep, they can stay a whole night or going down now and coming out at night. Wow that's so tough How many hours were he down there The whole day. He went down this morning. You're so strong Okay bye Okay. Wow How do they know where to dig But they don't always know. They try. Oh so they just randomly dig You see holes everywhere. So when they found it, they were. I try to be careful that's why Would you ever go in there Marlon I don't like caves. มิ้นกลัวความแคบเพราะฉะนั้นจะไม่มีทางลงไปเด็ดขาดนี่ไงมันเป็นสเต็ปลงไปนะคะเห็นไหมคะจะเป็นสเต็ปYeah ว่าจะไทยค่ะ Wow that's so random I love
จะได้ทองคำประมาณ5 กรัมค่ะก็คือรวมเป็นเงินประมาณ400 ยูโรแล้วก็ต้องแบ่งกันใน2 อาทิตย์นะคะก็จะได้เงิน30 ยูโรซึ่งถือว่าเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะสำหรับบูกินาฟาโซนะคะ This is all gold And do they take the gold out at the site or do they do it somewhere else? The gold is here in the bag. No, but they have to like Take it out. yeah, like where do they do it? Is it Later you will see it. okay? Okay, we'll see. Okay. Where is the gold? It's very small. You can see it. ไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน How does he know? He sees it. But if there's no gold, so what happened? They won't start digging. So they're testing to dig or not. And this is this is okay. No, there wasn't gold in there either. There's no gold. Oh my god. Most of the time you don't find it. If it was easy like that, I know, right? If it's easy, I will come here Yeah, also. yeah. How long has he been working here though? I asked him if he was working here for a long time. He says he's just arrived. But I said, From different village, right? that they come from here. โอเค จริงๆเขาระวังมากเรื่องการให้คนมาถ่าย เพราะว่าบางทีก็เหมือนเอาไปเรื่องแบบใช้แรงงานเด็กอะไรเงี้ยซึ่งก็มีเด็กจริงๆเนาะแต่ถ้าสมมติเข้าใจสภาพสังคมที่นี่ก็อาจจะมองอีกแบบหนึงนะ So what do you think about it as a point of like child abuse? If you look at it, you will see it's a community. This is not so different from the other things you see in the society. For many years, for centuries, you didn't learn what you had to do at school, but you learn it from your family, social group you belong to. If you were a musician, were born in a musician family, you became musician. To me, it's just an extension of all the other things I see. I see a family working. I'm not focused on a child, let's say, forced to do something. So as you know, in many European and American countries, they tend to be so careful with kids. Everything is dangerous. One of my friends, he trades weapons. The children, you walk around with pistols, and he says the best way for them to be safe is to know how to handle it. Thank you. You're welcome. เดี๋ยวเราจะไปดูการเอาทองออกมานะคะ You know this? It's several stages. No. Gold is heavy, so if you flush it with water, the gold will lay down. So afterwards, they will look there for the gold that's left. Did you get gold here? Ataranay. This is gold. Don't touch it. No, I know it. It's something that they usually take gold out, and it's really poisonous. For people, it's very dangerous. มันคือสารประหลอดอะค่ะที่เขาเอามาดึงทองออกมานะแล้วก็จากนั้นเขาก็จะเผามันแล้วก็พอเผาออกไปปุ๊บไอ้ตรงนั้นมันก็จะเป็นสารพิษอันนี้ทำลายระบบประสาทส่วนกลางทั้งหมดจากนั้นก็ได้ทองออกมาค่ะมันก็เป็นการพนันประมาณนึงเลยนะแบบพนันด้วยชีวิตและสุขภาพใช่ Arrivei a voar, sabe? โอ้นี่คือทองค่ะกี่กรัมOh, 2 grams. How much does it Yeah, I'll cost? pay $90. $90 หรือ$9.93 2,700 บาท That's not expensive, right? เขาบอกมินนะคะว่าขายไว้ได้จนถึงคนผิวขาวคนเก็บหัวคิวกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ Here goes เมื่อกี้มันนั่งคุยกับเขาในรถคือเราอาจจะคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ตรงนั้นนะแบบยากจนมากเลยเหรอก็ไม่จริงทั้งหมดนะคะบางคนก็คือมีบ้านอยู่ที่โบโบให้คนเช่าแล้วอะไรเงี้ยอย่างสมัยก่อนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่มีจักรยานตอนนี้เป็นมอเตอร์ไซค์แบบรุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำนะคุณมาโรบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากได้ชีวิตแบบตะวันตกอ่ะบ้านหลังใหญ่เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้กำลังจะไปบ้านของเขานะคะ Here Oh nice Antje. Hi Hi. So this is his house
all those people here, they are in charge of the security of this village. How long has we been here? Moi, je suis là depuis 2016. How come you come here and be a chief of the security? Ouais, bon, ici même, c'est mon village. They did elections and they choose him. So normally when people come here, what do they need the money for? Bon, quand les gens viennent ici, c'est pour ils ont besoin de l'argent. Well, the first reason mostly is that they want to take care of their family. Some of them will start doing some business, and some of them like it so much they don't want to leave. They keep digging for gold. What is the most that you can gain per month? Bon, ça dépend, c'est pas une question de moi. Hein. You gain like $10,000 in 1 month, but that's the lucky one. How many houses does he have? Deux maisons. Wife? Wife, oui. How many? One. Oh, okay. It's good. I see that the condition of working here is not really good for your health. Do you think it's worth it for them? Ils ont des conteneurs. Là où on est arrivé là-bas, on a vu c'est Ousmane. If it's for the health, it's okay. There's a medical post which is financed by the French embassy. The Red Cross, is it? Yes. But I don't see anyone wear any mask. Si elle arrive en Thaïlande, elle peut nous envoyer. He says if you find some more masks in Thailand, just send it here. Ah! So everybody can go without any permit or anything. You have to pass by him. So can I have the permit? Oui. Check with the เนี่ยคือการเดินทางมาที่เหมืองทองมินเนาะก่อนหน้าที่จะมาถึงอ่านสารคดีอะไรเยอะแยะมินอยากจะบอกว่าโหชีวิตมันทำไมทำแบบนี้เด็กมาทำที่นี่เหรอไม่ดีต่อสุขภาพเขาไม่มีทางเลือกรัฐบาลทำไมทำแบบนี้พอมาถึงพอมาได้คุยเราก็เหมือนกับเขาหรือเปล่าเขาแลกมาด้วยปอดของเขาเนาะแลกมาด้วยการเสี่ยงชีวิตเพื่อที่หวังว่าเขาจะได้เป็นจากมีจักรยานก็อยากมีมอเตอร์ไซค์มีบ้านก็อยากมีบ้านสองหลังตอนนี้หลายๆคนก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะบ้างานอย่างหนักไม่มีเวลาให้ครอบครัวมิ้นเองเหมือนกันก็เคยเครียดเคยแบบนอนไม่หลับกินยานอนหลับอะไรก็คือสารพิษที่เราเอาเข้าร่างหรือเปล่ามนุษย์เรายอมแลกอะไรเยอะมากนะให้ได้มีได้เป็นแล้วจริงๆแล้วการได้มีได้เป็นมันสำคัญถึงขนาดที่เราจะยอมแลกทุกอย่างได้เลยหรือเปล่ามิ้นตอบให้ทุกคนไม่ได้